Isichotho esikhulukazi sizene ntsokolo nenxunguphalo. Bambe abantu bathi ngesokuqala ezimbalini zalommandla, izikolo, ikliniki, icawa nkqu neemoto zonakalisiwe sesisaqhwithi. Okwangoku ke sifuna uzawuxhoma itente apha enkulu ezakwazi uthatha abantu balelali, sibanike ingubo, sibaphathelene ukutya on a regular basis. Sincediswa apha ke ekutyeni ngabantu okuthiwa yi-organization yeGift of the Givers. Amaxhoba lenhlekele alahlekelwe yiyo yonke into anayo. We're providing humanitarian aid in terms of food parcels, blankets, new clothing, sanitary pads, and we will see if we can provide some building material to get the family back on their feet. Umonakalo usabalwa, yaye urhulumente wephondo ungenelele ukuncedisa kulenhlekelele. 385 yabantu abanazindlu zonke zezina ziwe phansi phuma. Then emva koko kuba uza kujonga abanye ngophashiya. Kodwa minister uthe uzawusincedisa. Abachaphazelekileyo bathi basafuna uncedo olukhawulezileyo. Izolo njengoba bekunetha lamatye benetha esachotho. Baye babaleka bona bawungena emmelwaneni, mina ndingene kule moto. Yabethwa ke la undiscream ndikhona lapha kuyo. So akumnandanga uba ndiphuma pheyadini. Khona kwelo cala akumnandanga. Ndiyanyamezela nje. Siqole kakhulu. Sibulela nokutya oku kungaka kufikileyo. Kuba lokhu besingelelwe ngamanzi imilimili neflowers isemanzini. Enkosi urhulumente wethu. Kuhlatywe ikhwelo lokuba usomashishini nabo bagalele kule ngxowa uqinisekisa ukuba abantu bayahlangulwa. Nkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.